te fait gagner un billet d'avion, tout frais payé sur New York si tu réussis à réaliser cet effet. Tout d'abord, sélectionne un fond noir pour ta vidéo, clique sur Test, sélectionne ta police d'écriture, ajoute une image clé au début de ta vidéo. À la fin de ta vidéo, agrandis ton test. Clique sur Courbe et sélectionne une courbe de ton choix. Exporte ta vidéo, importe un nouveau clip sur CapCut, ajoute en superposition le clip que tu as exporté précédemment. Clique sur Collage, puis Assombrir.